Lepo zdrav iz Kolpe. Lej, kaj tole super zgleda. Tole je čist za take, bi rekel, otroke po srcu, kot sem jaz. Wow, kaj dober. In se tukaj v bazenčku namakaš. Wow, hudo. Hudo, hudo, hudo. Ful dober, tole morate probati. Lep pozdrav iz Kolpe, moje ime je Tomaž Goreš.